פסוק זאגט ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי. דער ויד הזהב זאגט על דרך המוסר א געוואלדיגע ווארט. זאגט ער די עצם וואלט געווען די ריכטיגע זאך ווען א איד טוט חס ושלום א עבירה וואלט ער געדארפט תיכף ומיד חס ושלום נתרחק ווערן פון די אייבערשטער, תיכף זאל ער באקומען זיין עונש אויף די עבירה און that's it, האסט געזינדיגט איז דא א עונש. וואס ראטעוועט אים? וואס avoid די עונש? היות בדרך כלל ווען א איד טוט א עבירה ווערט ער צובראכן, זיין הארץ פאלט אים, ער איז עפר ואפר בעיניו, ער קען זיך נישט טרעפן, און ער איז א צובראכן הארץ, דאס אליינס ברענגט השראת השכינה, די פסוק זאגט, אני אשכון את דכא ושפל רוח, די אייבערשטער זוכט אזעלכע סארט מענטשן, די אייבערשטער רוהט זיין שכינה ביי דער וואס איז א עניו, so דאס זאגט דער פסוק, ולקחו לטמא. וואס איז די תקנה פאר די טמא? וואס מיינט א טמא? איינער וואס איז נכשל געווארן מיט א עבירה, מעפר, דורך דעם וואס ער גייט זיך האלטן אזוי ווי ערד, שריפת החטאת ווייל ס'ברענט אין אים די עבירה וואס ער האט געטון, האלט ער זיך זייער זייער נידריג. but לייגט צו די פסוק, there's still another step, we're not done yet. ס'איז נאך א וויכטיגע וויכטיגע נקודה, חרטה אליינס איז very special, אבער ס'איז נישט גענוג, די עיקר תשובה איז מוסיף זיין אין לימוד התורה, די תורה הקדושה רייניגט א מענטש, דאס איז די main זאך, די מדרש זאגט מי שרגל ללמוד דף אחד, האט געזינדיגט, ילמוד שני דפים זאל לערנען צוויי דפים. now לענינינו, אפילו מען קומט אן צו א שיעור, די לערנסט די דף, ס'איז נישט גענוג, קום מארגן אויכעט, לערן צוויי דפים, און אזוי ווייטער יעדן טאג, דאס איז ונתן עליו מים חיים אל כלי, די תורה הקדושה וואס איז נדמה למים, מים חיים אל כלי, די חרטה איז זייער וויכטיג, אבער די עיקר די תורה, נאכדעם וועט ער זוכה זיין צו תשובה שלימה, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.